Selamat pagi, Bu. Perkenalkan, nama saya Bella, saya petugas dan perawat di rumah ini dari jam 7 sampai jam 2 siang. Apa benar Ibu namanya Jessica? Tanggal lahir Ibu? 27 September. Baik Bu, benar ya Bu datanya. Jadi kedatangan saya di sini adalah memberikan tindakan batuk efektif kepada Ibu. Karena tadi Ibu mengeluh Ibu batuk tapi tidak keluar darahnya Bu. Jadi nanti saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Tujuannya untuk supaya Ibu itu bisa batuk, supaya darah Ibu itu bisa keluar dari batuknya itu bisa keluar. Jadi apa Ibu punya pertanyaan? Apa Ibu bisa ya? Baik. Baik Bu, aku udah merasa nyaman Bu. Baik, kita mulai tindakannya ya. Jadi yang pertama itu nanti kita menggunakan teknik nanti Ibu hirup udara itu melalui hidung selama 3 detik, terus Ibu tahan 3 detik, lalu Ibu keluarkan dari mulut selama 3 detik juga. Kita mulai ya Bu. Ibu hirup 3 detik, kemudian Ibu tahan 3 detik, dan Ibu keluarkan 3 detik melalui mulut juga. Oke, kita mulai. Jadi Bu, tangan yang satu di sini, tangan yang satunya lagi di perut Ibu. Kita mulai ya Bu. Nanti Ibu hirup nafasnya dari hidung 3 detik, tahan 3 detik, kemudian keluarkan melalui mulut 3 detik. Kita mulai. Hirup 1 2 3, tahan 1 2 3, hembuskan. Sekali lagi, hirup 1 2 3, tahan 1 2 3, hembuskan. Ibu, nanti tindakan ini diulang lagi. Kemudian pas Ibu menghembuskannya, nanti Ibu membatukannya ya Bu. Kita ulang. Hirup 1 2 3, tahan 1 2 3, batukan. Sekali lagi Bu. Hirup 1 2 3, tahan 1 2 3, batukan. Baik Bu, tindakannya sudah selesai ya Bu. Saya lepas dulu perangkapnya. Gimana perasaannya? Apa lega? Dahaknya sudah mulai keluar ya Bu ya. Baik Bu, demikian tindakan yang bisa saya lakukan pada Ibu. Nanti kalau misalnya ada lagi keluhannya, Bu bisa pencet saja bel yang ada di samping bagnya. Nanti kami akan datang. Terima kasih ya Bu.